Владимир Уйба пӧртас олӧмӧ нӧшта куим кагалысь выльвося кӧсйӧм. Юралысь босьтіс Кремлевскӧй дворечын выльвося козйысь куим шар. 11 арӧса Надежда Луганскысь важӧн нин мӧвпалӧ микрофон йылысь. Успеем, может быть, и к Новому году, но точно совершенно в первых числах января такой микрофон ты получишь. Ну, а поскольку это Луганская народная, у нас наш город Ровеньки, который мы восстанавливаем, и Республика Коми, поэтому всем жителям Луганской Республики и нашего подшефного города Ровеньки с новым наступающим годом самых добрых пожеланий, самое главное, мира и всем нам победы. Владимир Уйба пӧртас олӧмӧ и Чилимдінысь 7 арӧса Дималысь кӧсйӧм. Зонка виччысьӧ синтезатор. А 16 арӧса Ольга Мылдінысь корис небӧгъяс. А водзынджык юралысь пӧртіс олӧмӧ Сыктывкарысь 6 арӧса Елисейлысь кӧсйӧм. Зонка важӧн мӧвпавліс велосипед йылысь.